Равняйсь! Смирно! На площадку проверки оснащения. Шагом марш! На адзін дзень швеі, лабаранты, бухгалтары, эканамісты перакваліфікаваліся ў санітарных дружынніц. 20 каманд з усёй вобласці дэманстравалі майстэрства ратаваць жыццё. Конкурс уключаў 5 этапаў. Вообще сандружина – это тяжелое дело, так как если мы не медики по образованию все, мы легкой промышленности. И для нас это все как бы ново и очень ответственно, так как мы же спасаем людей. Праверка аснашчанасці санітарнай дружыны і яе праца ў камбініраваным хімічным інфекцыйным ачагах, тэарэтычныя веды. Как определить пульс? Здесь на артерии, либо Нет, да. А дыхание как будете оценивать? Дыхание можно ресничкой. Ну, я думаю, что задачи мы выполнили. Мы определили степень тяжесть пораженных, поставили правильный диагноз, и я думаю, что мы его спасли. Не первый раз, мы много лет уже участвуем. Ну, я немножко ошиблась. Накладвалі шыны, спынялі крывацёк, пераносілі пацярпелых на насілках. Няпроста было санітарным звенням і ў ачагу інфекцыйных захворванняў. Па-першае, пакватэрны абход з мэтай выяўлення інфекцыйных хворых. Далей адбор проб, дэзінфекцыя. Узровень падрыхтоўкі санітарных дружынніц на розных этапах ацэньвалі прафесіяналы. На первый, второй, третий, четвертый очаги командам начисляются только штрафные баллы за какие-то недостатки, неправильное оказание помощи, не защиту органов дыхания, не защиту открытых участков тела начисляются штрафные баллы. Пятый этап, теоретический конкурс, является наоборот, баллы насчитываются в плюс. То есть там чем больше баллов набрал, соответственно, тем лучше результат. Так, лепшыя вынікі сярод санітарных дружын вобласці паказала каманда адкрытага акцыянернага таварыства «Псышчава Агра» Іванаўскага района. Другі вынік сандружынніц адкрытага акцыянернага таварыства «Мурава» Пружанскага района. Трэці паказала санітарная каманда Пінскага мясакамбінату.